Shemai, mae heddiw yr deuddegfed o fus Chwefror 2025. Felly unwaith yn fydd hwn, dwi'n mynd i arddangos sut rydyn ni'n gallu gwneud yr corchymyn i rhestru gwyntio'r unwaith yn y pellach yn fyr, yn y trach yn hir, unwaith yn tmux, tmux. Felly, yn efyrol, pan rydyn yn gweithio unwaith yn y tmux, efallai gyda'r sgrin holltwyd fan yma'r ar y dwy rhanbarth, un ar y dwy ochr, ar y chwith a llall ar y dde. Felly os ydyn yn rhedeg y corchymyn arferol i rhestru gwyntio'r gyda'r dywisiad na mynd L ac fy long ac efo'r mynynion long neu hir, felly mae'r pwtyn llinell yn rhedeg ar ffordd allan o'r olygfa neu'r adlapur o gwmpas, fel mae'n yn angos fan yma, mae'n edrych yn actig yn deryslyd, ond ydy gyda'r adlapiad o'r llinellau yn gallu defnyddio y botymau unwaith yn y tmux yr rheol ac wedyn B ac wedyn y saith i chwith yn y gyfan yma i gwneud yr llinellau yn edrych yn actig yn fwy daclus, ond os ydyn eisiau i cadw y maint o'r lled o'r sgrin, felly mae'r holl edrychiad yn dyslyd. Felly, sut i datrys trafferth hwn? Felly, beth rydyn gallu gwneud yw, rydyn gallu rhedeg y corchymyn LS minus L, ac wedyn yw felly union yn y gorchymyn orc a w ec. Mae'r hwn iaith Taclennau union yn y corchymyn bash, a rydyn gallu defnyddio ar cymell gorchymyn. Mae'r llythrennau orc yn cynrychioli yr enwau neu cyfenwau o'r awduron o'r iaith Taclennau hwn, sef Alfred Aho ac Peter Weinberger a Brian Kernigan. Felly dyma'r enwau o'r awduron o'r rhaglenni hwn, ac unwaith yn y rhaglenni ac yn gallu pebellu yr achbleniad enghraifft oedd wrth yr LS, unwaith i'r gorchymyn orc, ac wedyn unwaith yn y fe yn gallu rhedeg y gorchymyn i'r allbynnu neu alffurfio yr allbyniad fel enghraifft print 1 ac wedyn print $5 ac wedyn $6 neu $9 fan yma, ac wedyn nawr, os ar y botwm ddodiad, felly nawr mae gyda ni manylion sydd yn ychydig yn byr ac yn gallu cyfyddasu unwaith yn y lled o'r sgrin. Mae'n arddangos hefyd yr data neu gwybodaeth angenrheidiol ar hyn eisiau gwybod, sef yr caniatâd ac hefyd y fath o'r ffel. Felly fan yma mae gyda ni yr pregell, fan yma sy'n dechrau gyda'r D ac efo'r directory neu'r cyfeiriadaeth, ac wedyn mae'r hwn yn ei darllen y dwi ac hefyd ysgrifennu dwi ac hefyd yn ei gwrthodiad dwi gyda'r awdur, ac hefyd fan yma mae'r hwn yn dechrau gyda'r gysylltnod, felly mae'r hwn yn fel yn ytrach nac yn pregell. Felly mae'r hynny yn arangos y data o'r pregell neu gwysiad o'r pregell sydd yn cryno, ond yn ytrach nac angen i mewnbynnu yr llinell fel hwn, pob tro ydyn eisiau i dod o hyd o'r gwybodaeth hwn, ydyn gallu enghraifft diblygio neu copio yr llinell hwn unwaith yn y ffeil. Felly ydyn gallu creu y ffeil unwaith yn y pregell cadref gyda'r y tilder fel y llwybr i'r pregell cadref, ac wedyn yma gallu creu y gorchymyn fel enghraifft LSS ac efo LS ac efo rhestru, ac wedyn S ac efo short neu byr o hwn. A wedyn ydyn gallu mewnbynnu y llinell gyntaf y stwnch, ac wedyn y bychnod i gynrychioli mae'r hwn angen i gwrthodoli yn gyntaf i gyferio at yr cregyn i rhedeg ysgrif hwn unwaith yn y fe, sef ydyn eisiau i rhedeg ysgrif hwn unwaith yn y cregyn SH shell oddi wrth blaenslaeth bin, blaenslaeth SH, ac wedyn yn gallu gallu gleo mewn y llinell fel hwn. Dyna ni. Ac wedyn yn gallu newid yr caniatâd ar gyfer yr ffeil hwn i'r
755, sef mae angen llawn canlyniad i'r awdur, ac wedyn mae'n yn datlen y dwi ac hefyd yn gwrthod y dwi gyda'r bobl oddi wrth y carfan gwahanol ac hefyd gyda holl byd gwahanol, gyda holl byd eraill hefyd. Oherwydd mae'r R cysyllod X un yn y canol yn cyrsioli bobl oddi wrth yr un carfan ac mae'r hwn gyrsioli y bobl oddi wrth yr carfanau eraill un yn yr angymhleth hwn, un yn dyfais hwn. Felly nawr os yr y gor yr cregyn bash fel ar gyfer yr rhegor rhywun fel hwn yn gallu creu yr arall enw yn y alias fel hwn. Mae'r LSS yn cyfsalu i'r ac wedyn yn single dyfnod i rhedeg yr ffeil hwn oddi wrth yr pegell cadref fel hwn ac wedyn i achub ac i ymadael fel hwn ac nawr os ydyn yn gymysio yr ffeil hwn, yr ffeil yr gorchymyn rhedeg ac efo'r cregyn bash fel hwn ac wedyn al rhedeg nawr ydyn yn gallu rhedeg y gorchymyn LSS sef i rhestru yn fyr. Felly nawr mae gyda ni yr gwybodaeth crynhoi ar gyfer ffeiliau i mewn yn yr pregell cyfredol. Dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio. Peidiwch ac yn cofio i datgrifio ac i hoffi ac i gyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach. O hwyl.